Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунать. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш хресченӗ ҫуракине хатӗрленет ял хуҫалӑх техникин 80 проценчӗ хире тухма хатӗр. Культура учрежденийӗсем пӗлтӗр 104 миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Республикӑра Аристарх Орлов-Шуҫӑм композитор ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре, Чӑваш Енре ял хуҫалӑх техникин 80 проценчӗ ҫуракине хатӗр. Ака-сухана тӳрремӗнех хутшӑнакан тракторсемпе агрегатсен 88 процентне хатӗррисен ретне тӑратнӑ. Чӑваш хресченӗ тӑрӑшсах ҫуракине хатӗрленет. Пӗрисем вӑрлӑха кондицие ҫитермешкӗн хыпӑнса ӗҫлеҫҫӗ, теприсем пысӑк хастарлӑхпа акана тухмашкӑн техникӑна йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫак кунсенче ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем, акмалли вӑрлӑхсем, минераллӑ удобренисем кӳрсе килеҫҫӗ. Ҫуракине ӑнӑҫлӑ ирттермешкӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе хресчен-фермер хуҫалӑхӗсем пӗлтӗр кӑна 890 миллион тенкӗлӗх ҫӗнӗ 646 техника единици туяннӑ. Ҫав шутра 200 трактор, тырӑ выракан 63 тата выльӑх апачӗ пухса кӗртекен 24 комбайн. Ял хуҫалӑх техникин паркне ҫӗнетес тӗлӗшпе уйрӑмах куславккасемпе красноармейскисем палӑртнӑ. Унта 77-шер техника единици туянма пултарнӑ. Елчӗк, Комсомольски тата Ҫӗрпӳ районӗсем те ӳсӗмлӗн ӗҫленӗ, вӗсем те кашниех алӑран кая мар техника илейнӗ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсене сутнӑ техникӑшӑн ӑна кӑларакансене тивекен субсиди виҫи вара чакнӑ. Кӑҫал вӑл 19 миллион та 120 пин тенкӗпе танлашӗ. Игорь Поручиков, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Канаш хулинче ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулчӗ. Вырӑнти промышленноҫ ҫитӗнӗвӗсемпе паллашрӗ, халӑха пурӑнма юрӑхсӑр ҫурт-йӗртен куҫармалли программа хулара мӗнле пурнӑҫланнипе интересленчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫулталӑкра 10 000 тонна лак, эмаль, грунтовка, сӑр кӑларакан предприяти ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Вӗсемпе газпа нефть промышленноҫӗнче, топливӑпа энергетика тытӑмӗнче, машиностроенире тата ытти ҫӗрте анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Хальхи йышши лабораторире техника сӑнавӗ ирттерсе продукцие пур енлӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Ӗҫ хатӗрӗсене вӑхӑтлӑ улӑштарнипе производство хӑватне 10-15 процент ӳстерме пулӑшасшӑн. Заказсем паянхи куна пур. Пирӗн продукци паянхи куна мӗнле кӑмӑла востребована. Пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗпе. Унсӑр пуҫне эпир Казахстана яратпӑр. Белоруссине малашне те ҫавӑн пек ӗҫлесе пырасшӑн. Канашра пурӑнмалли ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсене яланах тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Хӗвелтухӑҫ микрорайонта вырнаҫнӑ ҫуртра пулчӗ. Ӑна Чӑваш Республикинчи авариллӗ ҫурт-йӗр фондӗнчен ҫынсене куҫарасси республикӑри адреслӑ программӑпа ҫӗклеҫҫӗ. Унта 68 хваттертен 189 ҫынна куҫарма палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра кунта пӗрремӗш хута купалаҫҫӗ. Кӑҫал ҫурта туса пӗтермелле. Малалла Михаил Игнатьев хулари экономикӑпа социаллӑ кӑтартусен пӗтӗмлетӗвӗн ларӑвне хутшӑнчӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем ҫеҫ халӑх нушине тӳрремӗн туйма тата пулӑшма пултараҫҫӗ терӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑнпа айккинчен кӑна пулӑшу кӗтни усӑсӑр пулнине палӑртрӗ. Коммуналлӑ сферӑна илетпӗр пулсассӑн, паянхи куна мусор турттарасси, мусор илсе тухасси, мусорне илсе тухнӑшӑн, турттарнӑшӑн укҫа тӳлеменни, ҫак пӑтӑрмахсем паянхи куна чӑрмав кӳреҫ хула ҫыннисене. Канашри коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне тӗпрен юсама республика хыснинчен 54 миллиона яхӑн тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫӗр пайӗсемпе вырӑнти пурлӑхпа тухӑҫлӑ усӑ курасси ҫинчен калаҫрӗҫ ларура. Строительство тытӑмӗнче конкуренци пулсан микрорайон аталанать, пурӑнмалли ҫурт-йӗрӗн тӑваткал метр хакӗ йӳнелет терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика. Паянхи ӗҫ кунӗн пӗр пайне вара Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкарта ирттерчӗ. Халӑхпа пӗрле пуҫтарӑнса хула пӗлтӗр еплерех аталаннине тишкерчӗ. Паянхи кӑларӑмра ун пирки тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре 31 предприяти 1 миллиард ытла тенкӗлӗх продукци туса кӑларнӑ. Кун йышшисен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Калӑпӑр, виҫӗм ҫул республикӑра 25 предприяти пулнӑ, 2013-мӗш ҫулта вара 27. Пӗлтӗр миллиардҫӑсен клубне республикӑри икӗ строительство организацийӗ СУОРпа тӑххӑрмӗш ЖБК тата тӑватӑ промышленноҫ предприятийӗ кӗнӗ. Вӗсем Чӑвашторгтехника, Бреслер, Элинокс тата Чета. Ҫак сумлӑ списокран тухса ӳкнисен йышне Молочное дело тата перкарбонат лекнӗ. Вӗсем пӗр миллиардлӑх продукци кӑларайман. Миллиардҫӑсен клубӗнче хальхи вӑхӑтра республикӑри промышленноҫ предприятисен 57 проценчӗ кӗме пултарнӑ. Ҫав йышра пурте пӗлекен Акконд, Химпром, ВНИИР, Чапаев ячӗллӗ завод, Букет Чувашии, Дорисс, Чӑваш автоҫул тата ытти хӑш-пӗр предприяти. Хула администрацийӗ Шупашкарти пассажирсене турттаракан автомаршрут водителӗсене пуҫтарса ҫул-йӗр ҫинчи лару-тӑру пирки калаҫу пуҫарчӗ. Халӑх руль умӗнче пыракансем телефонпа калаҫнипе кӑмӑлсӑр, водительсем вара ҫул япӑххипе. Тӗлпулура хускатнӑ ыйтусем пирки тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Шупашкарти маршрут водителӗсен айӑпне пула хулара аварисен шучӗ кунсерен ӳсет. Нумаях пулмасть пӗр водитель ҫуран ҫӳрекенсем каҫмалли вырӑнта пӗчӗк хӗрачапа амӑшне ҫапса хӑварнӑ. Йывӑр аманнӑран хӗр пӗрчи вырӑнтах вилсе кайнӑ. Водитель хӑй мӗнле пысӑк йӑнӑш тунине кайран ҫеҫ туйса илнӗ. Айӑпне йышӑннӑ май ҫул япӑххине пула асӑрхаса ӗлкӗреймерӗм тесе пӗлтернӗ. Пухӑннӑ водительсене автоинспекторсем ҫулсем начар пулсан сехетре 5 километр хӑвӑртлӑхпа ҫӳремеллине асӑрхаттарсах каларӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн ҫыхӑну тата транспорт уйрӑмӗн тӗп специалисчӗ Владимир Ефремов шухӑшӗпе, ҫул ҫинчи йӗрке тата хӑрушсӑрлӑх пирки чи малтан водительсен шутламалла. Ҫирӗп дисциплина чи малтан хамӑртан пуҫланать терӗ. Халӑхран та маршрут водителӗсем патне ӳпкевсем нумай. Телефонпа калаҫса пынинчен пуҫласа чей ӗҫсе пыни таранах кулянтарать. Пирӗн пурнӑҫ руль тытса пыракан водительсен аллинче-ҫке-ха. Микроавтобуссенче пассажирсем ура ҫинче тӑрса пыни вара питӗ хӑрушӑ. Тӗрӗслев ведомствин специалисчӗсем водительсене ҫак ыйтусем тавра тӑрӑшсах ӗҫлемеллине хытарсах каларӗҫ. Водительсен енчен те кӑмӑлсӑррисем пулчӗҫ. Юсаман тата хӗсӗк ҫулсем, туса пӗтермен светофорсем руль умӗнче ларакана чӑрмав кӳреҫҫӗ иккен. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Алексеева, Николай Яковлев. Пӗлтӗр культура министерствин структури улшӑннӑ, спорт министерствинчен туризм тивӗҫӗсене куҫарнӑ. Ҫавна май тытӑмра тепӗр сектор йӗркеленнӗ. Культурӑри ытти улшӑнусене паян министерство коллегийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ, иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш культурин Пушкӑртри кунӗсем Чӑваш наци конгресӗн съезчӗ, Олимп вӑййисен ҫулӑмӗн эстафети. Иртнӗ ҫулта пулнӑ чи калӑпӑшлӑ мероприятисенчен шӑпах ҫаксене палӑртрӗҫ ларура. Пӗлтерӗшӗпе вара культура тытӑмӗнче кашни пулӑм хаклӑ пулнине каларӗҫ. Пирӗн мӗн пур ҫӗрте, кашни хулара, районта, ял тӑрӑхӗнче культура ыйтӑвӗсемпе ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Халӑхӑн культура еткерне сыхласа усӑ курмалла. Культурӑна пулӑшассине вӑйлатмалла. Паян культура учрежденийӗсем хӑйсем те укҫа ӗҫлесе илме майсем шыраҫҫӗ. Тӗрлӗ конкурссене хутшӑнаҫҫӗ, грантсем илеҫҫӗ. Культура тытӑмӗнчи организацисем пӗлтӗр 104 миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Ку 24% ытларах. Федераци бюджетӗнчен тата общество фончӗсенчен 45 миллион тенкӗлӗх субсиди илме пултарнӑ. Ман шутпа, йывӑрлӑхсем вӗсем клуб учрежденийӗсенче ытларах пулма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кӑҫалхи ҫул ҫав дорожная карта мероприятисене планӗсене тултармалла пирки тӳлевлӗ мероприятисем ирттерме ялсенче йывӑртарах ҫав мероприятисене ирттерме ял халӑхӗн укҫи-тенки сахалтарах пирки-ши вӑл. Оперӑпа балет театрӗн балет труппи пӗлтӗр Германире, Швейцарире, Польшӑра, Австрире, Италире пулнӑ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ вара чӑваш халӑхӗн пултарулӑхӗпе Турци тата Мексика халӑхне паллаштарнӑ. Хамӑр республикӑри концертсемпе спектакльсем те пысӑк шайра пулмалла. Ҫапла пултӑр тесе симфони капелли валли орган туяннӑ. Культура ҫулталӑкӗнче пулӑшу тата ытларах пуласса кӗтеҫҫӗ. Музыка шкулӗнче эпир лицензи илтӗмӗр. Пӗлтӗр-ха ӗнтӗ вӑл пулать. Ҫӗнӗ профессиональнӑй программӑсемпе вӗрентме пуҫларӑмӑр. Культура ҫул пулнӑ ячӗпе кӑштах пирӗн ялти музыка шкулӗсене те кӑштах пулӑшаҫ тесе шутлатпӑр. Ну, мӗн каласшӑн, пулӑшма вӑл пирӗн хамӑрӑн тӑрӑшмалла, хамӑра кӑтартмалла, хамӑра йӗркеллӗ кӑтартӑмӑр тӗк концертсемпе, мӗнсемпе ҫӳресен вара пире тӑш пулӑшаҫ тесе шутлатӑп. Ялти клубсене юсама 22 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Оборудовани валли вара 9 миллион. Культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсем халӑха чун апачӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Шел те, хӑйсен те хальлӗхе чун туртӑмне мала хурса ӗҫлеме тивет. Тытӑмри вӑтам ӗҫ укҫи 11 000 тенкӗпе танлашнӑ. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май, паллах, кӑҫалхи ӗҫ-хӗле те тишкерчӗҫ. Вӑл мероприятисем тӗлӗшпе пуян пуласси куҫкӗрет. Римма Тимофеева, Сергей Рябчиков. Раҫҫей Федераци Канашӗн спикерӗ Валентина Матвиенко хушӑвӗпе парламентӑн Ҫӳлти палатин аппарачӗн ертӳҫи пулмашкӑн пирӗн ентеше Валерьян Викторова шаннӑ. Валерьян Викторов чӑвашран тухнӑ паллӑ ҫын. Унӑн ашшӗ Николай Ипатьевич Елчӗк чӑвашӗ. Иртнӗ ӗмӗрте пӗр хушӑ республикӑн Министрсен Канашӗн ҫумӗнче тӑрӑшнӑ. Валерьян Николаевич вара 90-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче Министрсен кабинетне ертсе пынӑ. Ҫав тапхӑрсенче вӑл Чӑваш Ен Президенчӗн суйлавне те кандидат пулса хутшӑннӑ. 1994 ҫултанпа Мускавра. Малтан Федераци Канашӗн председателӗн ҫумӗ пулнӑ, каярах Раҫҫей Президенчӗн администрацийӗнче тӑрӑшнӑ. 2014 ҫулхи нарӑсчен Валерьян Викторов Федераци Канашӗн аппарачӗн ертӳҫин пӗрремӗш ҫумӗнче ӗҫленӗ. Республикӑра демографи лару-тӑрӑвӗ малалла лайӑхланса пыни палӑрать. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑрлачра пӗлтӗрхи ҫак уйӑхрипе танлаштарсан ҫуралакансен шучӗ 1 процента яхӑн ӳснӗ. Кӑҫал кӑрлачра ҫут тӗнчене 1455 пепке килнӗ. Пурнӑҫран уйрӑлнӑ ҫынсен шучӗ вара 1387. Ку вӑл пӗлтӗрхи ҫав тапхӑртипе танлаштарсан 8% сахалтарах. Ҫынсем ҫут тӗнчерен уйрӑлнин сӑлтавӗ ытларах юн ҫаврӑнӑш чирӗсемпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех сарӑмсӑр, шыҫӑ тата ӳпке чирӗсемпе вилнисем те нумайӑн. Ҫулталӑка ҫитиччен пурӑнайман пепкесен шучӗ пӗлтӗрхи кӑрлач уйӑхӗнче 10 пулнӑ пулсан, кӑҫал вара чакнӑ. Республикӑра ҫуралнӑ ачасенчен 600 ытларахӑшӗ ҫемьере пӗрремӗш, 600 яхӑнӑшӗ иккӗмӗш, 190-шӗ виҫҫӗмӗш, 60 яхӑн ача тӑваттӑмӗш тата ытларах ачасем. Пӗлтӗрхи кӑрлачрипе танлаштарсан ку ҫул Чӑваш Республикинче 466 мӑшӑр пӗрлешнӗ, 419-шӗ уйрӑлнӑ тесе палӑртаҫҫӗ статистсем. Мускавра тинтерех ҫӗршыври чи хӑтлӑ та тирпейлӗ хуласемпе ял тӑрӑхӗсене палӑртса чаплӑн чысларӗҫ. Лайӑххисен йышне Шупашкар та кӗнӗ эпир кӑларӑмсенче пӗлтернӗччӗ. Ҫапах та Раҫҫей шайӗнче чапа тухнисен йышне Чӑваш ялӗ кӗнӗ пирки вара нумайӑшӗ илтмен-тӗр. Ҫӗршыв правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев 2012 ҫулхи пӗтӗмлетӗвӗсене тӗпе хурса 3000-тен пуҫласа 5000 ҫын таран пурӑнакан ял тӑрӑхӗсен хушшинче Чӑваш Республикинчи Елчӗк салине ҫӗнтерӳҫӗ йышне кӗртнӗ. Юлашки вӑхӑтра Елчӗк ен чӑн та тӗлӗнмелле капмарланса илемленсе кайнине асӑрхама пулать. Кунта кашни кил хуҫалӑхӗ пӗр-пӗрне тасалӑхпа илемлӗхшӗн пурӑнать. Хӑй вӑхӑтӗнче «Ҫӑлтӑр витӗр ҫул» оперӑпа, Шупашкарпа, «Ҫӗмӗрт ҫеҫки ҫурӑлсан» кӗвӗлле камитпе чӑваш музыка тӗнчине ҫӗнӗ хӑват панӑ паллӑ композитор тата дирижер Аристарх Орлов-Шуҫӑм ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Ҫав ятпа паян Чӑваш наци библиотекинчи Мерчен музыка залӗнче уяв иртрӗ. Асӑрхарӑр-и, ҫак юрӑ кӗвӗлӗхӗпе тата наци сӗмӗн пуянлӑхӗпе чуна мӗнлерех хускатать, ӑна яриех уҫса ярать. Акӑ вӑл Аристарх Орлов-Шуҫӑмӑн асамлӑ вӑрттӑнлӑхӗ. Акӑ вӑл мӗнпе илет юрӑ-кӗвӗ тӗнчине кӑмӑллакана. Чӑваш халӑх писателӗ Уйӑп Мишши пӗррехинче пулас композиторӑн малтанхи ӗҫӗсенчен пӗринпе паллашнӑ хыҫҫӑн чӑтаймасӑр «Акӑ вӑл чӑваш музыкин шуҫӑмӗ» тесе кӑшкӑрсах янӑ. Вӑл чӑннипех те йӑнӑшман. Чӑваш наци библиотекин центрӗсем ҫинче Орлов Шизин ҫырнӑ музыкӑллӑ комедисем, оперӑсем, опереттӑсем тата вӑл хор валли ҫырса кӑларнӑ произведенисем, кантантӑсем, романссем, юрӑсем, такмаксем сумлӑ та хисеплӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Музыка тӗнчипе тӳрремӗнех ҫыхӑнман пулсан та чӑвашӑн мухтавлӑ музыкҫин сумлӑ юбилейне наци библиотеки хӑйӗнчен чӑнах та питӗ хавхалануллӑ кӗтсе илни сисӗнет. Мерчен юрӑ кӗвӗ тӗпелӗнче иртекен паянхи уявӑн тӗп тӗллевӗ ҫамрӑксене, вулакансене, паян уява килнӗ хӑнасене чӑвашсен паллӑ композиторӗн Аристарх Орлов-Шузимӑн хайлавӗсемпе тата унӑн пултарулӑхӗпе паллаштарасси. Уяв тӗлне кӗнеке куравне йӗркелерӗмӗр. Унӑн ячӗ Аристарх Орлов-Шузим, композитор, дирижер. Орлов Шуҫӑмӑн чӑваш музыка искусствинчи пӗлтерӗшӗ вышкайсӑр пысӑк. Унӑн хайлавӗсене уйрӑммӑн пухса тул ҫутӑлсан тата юрӑсем сборниксенче калӑпланӑ. Вӑлах пирӗн юрӑпа ташӑ ансамбльне хальхи симфоник заярксенчен пӗри. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн унӑн пӗр хушӑ Кабардин-Пӑлхар юрӑпа ташӑ ансамбльне те ертсе пыма тивет. Ҫав вӑхӑтри ӗҫӗсем халӗ ҫав халӑхӑн ылтӑн фондӗнче упранаҫҫӗ. Паллӑ музыкҫӑна астӑвакансем ӑна паян та ырӑпа кӑна асилеҫҫӗ. 1981-пе 82 ҫулсенче эпӗ хӑй тӗллӗн вӗреннӗ композиторсен бюро секцине ертсе пытӑм. А пирӗн консультант пулаканӗ Александр Гаврилович Орлов-Шуҫӑм пулчӗ. Эпир вара композиторсем пурте хамӑрӑн ӗҫсене, хор президентсене, уйрӑм солистсене валли ҫырнӑ япаласене яланах умне ертсе пыраттӑмӑр та вӑл тишкерсе тухатчӗ, ырӑ канашсем паратчӗ. 100 ҫул паллӑ ҫул. Ҫавӑнпах Орлов Шуҫӑм юбилейпе ҫыхӑннӑ сумлӑ мероприятисем ҫулталӑк тӑршшӗпех иртӗҫ. Чӑваш юрӑпа ташӑ ансамблӗ те кӑҫалхи сезона мухтавлӑ ентешӗмӗр хайлавӗсенчен хатӗрленӗ концертпа вӗҫлесшӗн. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.